Croeso nôl I chi I westy'r Conra, lle mae yna grew o ferched y Wawr wrthi yn Dathlu heddi. Dathlu rhifyn 200 o gylchgrawn y Wawr, ond cyn I ni gael yr hanes yn llawn, yn gynharach heddi, fues i'r Llyfrgell Genedlaethol I weld arddangosfa go arbennig. O'n i'n llywydd pwyllgor y dathlu dros blwyddyn y dathlu ac yn gwneud trefniadau'r dathlu. A wedyn mi gaethon ni'r syniad o gael cystadleuaeth llyfr lloffion sydd rwan yn crynhoi holl ddathliadau yr canghennau I gyd dros y flwyddyn. 40 o ganghennau wedi gystadlu, gwaith amrywiol iawn, gwaith llawn dychymyg a llawn bwrlwm, a ges I fraint o ferniadu'r gystadleuaeth gyda dwy arall, cofiwch, ac mae'r llyfrau lloffion I gyd yn yr arddangosfa yn y llyfrgell I gweld gan bawb. Da ni wedi cael cydweithio hapus iawn efo'r Llyfrgell Genedlaethol. Cyn y dathlu ac yn sicr dros blwyddyn y dathlu, mae nhw wedi rhoi yr holl digwyddiadau'r dathlu, yr holl atgofion gasglwyr gen bawb ar gasgliad y gwerin, a hefyd y llyfrau lloffion rwan yn fyw ar gasgliad y werin, a da ni ddiolchgar iawn iddyn nhw am y cydweithio da ni wedi cael. Wel, oedd yn dipyn o fraint, dipyn o fraw, I wedi gwir, achos oedd cymaint o amrywiaeth, a oedden nhw mor wahanol, a beth oedd yn hyfryd oedd bod pob un yn werthfawr, achos mae pob un yn bersonol iawn, a o'n i'n teimlo bod tro ni'n darllen llyfr, bod fi wedi camu mewn i'r gangen yn am flwyddyn, a bod fi wedi dod i'n nabod y bobl yn y gangen. Y llyfr ddath i'r brig oedd llyfr Bryn Croes. Mae'n hyfryd iawn I edrych arno. Mae'r cynnwys yn ddiddorol a mae'r deunydd I gyd yn fyw iawn. Ac oedd yn bleser mawr. O'n I gyd wedi dewis. Y tair o'n I wedi dewis yr un fuddigol. Mi gafon nhw wobr rhoddiedig gan y lolfa. Da ni ddiolchgar iawn i'r lolfa am noddi'r gystadleuaeth fel yna a rhoi gwobr ariannol i'r cyntaf. Yndan, diolchgar iawn. Dwi'n siŵr y cregennau sydd wedi cystadlu bydden nhw'n trysori I llyfr lloffion am flynyddoedd I ddod. Dwi'n siŵr bydden nhw'n edrych nôl ar ei llyfr lloffion a cofio'r holl hwyl gawson nhw y flwyddyn y dathlu. Ac wrth gwrs, mae'r cylchgrawn y Wawr yn rhan bwysig o'r dathlu. O, yndi tad, a yn ychwanegol at y dathlu cyffredinol, mae'r Wawr yn dathlu 200 rhifyn a da ni'n dathlu hynny heddiw. A mae hwnnw hefyd yn yr casgliad ar gael I bawb. Rhai sydd ddim yn aelodau hefyd, mae'n arwerth o'ch siopa chi. Wedyn prynwch o, os nad ydych chi yn aelod o Ferched Wawr. Ar bob cyfri prynwch o. Mae'n rhywbeth I bawb yn o. Mae'r arddangosfa ymlaen yn y Llyfrgell Genedlaethol tan yr 8fed o Fai. Ond y Wawr sy'n cael ein sylw ni nesaf. Ac yma'n gwmni fi nawr, mae'r Llywydd Cenedlaethol, Sandra Morris-Jones, a dwi'n siŵr bod hi'n destun balchder I chi bod rhifyn 200 bellach ar gael. Wel, yn sicr, a mae'n werth I ddarllen os gael ddweud, fel pob un o'r 200 rhifyn. Ond mae heddi yn gyfle jyst I gwrdd â'n gilydd a diolch I rai sydd o'r dechrau tan heddi yn gweithio mor galed i'n rhoi at ei gilydd gwirfoddolwyr oll. Gret, wel, joiwch y dathlu, Sandra. Ac yn gwmni fan hyn nawr te, mae yna ddwy sy wedi bod yn siarad yn yr achlysur, Helgar Kraws, Prif Weithredwr Cyngor Llyfrau Cymru. Pa mor bwysig yw cyfraniad cylchgrawn y Wawr I Lenyddiaeth Cymru? Yn holl bwysig. Yn y cyfnod nawr, ble mae lot o bobl yn troi at y we ar cyfryngau digidol, I cael rhywbeth a bapur o cylchgrawn ydych chi'n gallu darllen yn holl bwysig I roi cynnwys amrwywaith I ddechrau. I disgwyr, mae sawl bobl yn mwynhau darllen cylchgronnau. Dyna un o'r resymau pan mae Cyngor Llyfrau yn cefnogi cylchgronnau fel y Wawr, a mae'n holl bwysig bod nhw'n bodoli. A dwi'n siwcr bod Merched y Wawr yn falch iawn o'r gefnogaeth honno. Cewch chi joio nawr te Helgar, neis gael gair. A Catrin Stevens, I chi wedi bod yn gweithio'n ddyfal iawn gyda cylchgrawn y Wawr. Chi yw golygydd rhifyn y dathlu ac oedd hynny yn dipyn o fraint, dwi'n siŵr. Yn fraint fawr ac yn bleser y wedi gwir hefyd. Dwi'n mor falch bod gyda ni gyfranwyr o ledled Cymru, pawb yn fodlon anfon ni erthyglau mewn pryd a lluniau bendigedig, a dyna sydd yn bwysig. Mae hwn yn tynnu ni at yn gilydd fel mudiad, fel pawb yn gweithio â'i gilydd I sicrhau bod y cylchgrawn yn fywiog, yn lliwgar ac yn ddeniadol. Ymlaen felly ar 200 rhifyn nesaf gobeithio. Yn sicr, ie. Wel, llongyfarchiadau ar y holl waith caled. A Sandra, beth sy'n nesaf nawr te I Ferched y Wawr a'r cylchgrawn wrth gwrs? Wel, yn gyntaf, rhifyn I ti ddarllen. Wel, diolch o galon. A just edrych mlaen at
200 a mwy o rhifynnau yn y dyfodol. Wel, diolch o galon am eich cwmni heddi. A joiwch y dathlu. Nôl at y ti, Angharad.